Bonjour les élèves, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ce cours concernant le chapitre 1, les aliments, la digestion et l'absorption du troisième année collège. يعني الأغذية والهضم والامتصاص. On va voir dans ce chapitre premièrement la composition chimique des aliments يعني المكونات الكيميائية ديال الأغذية. غادي نشوفوا la mise en évidence de certains aliments يعني الكشف على بعض الأغذية. غادي نشوفوا شنو عاوتاني الفرق ما بين ان aliment simple et composé والفرق ما بين un aliment complet et incomplet. غنشوفوا deuxièmement la différence entre l'appareil digestif et le tube digestif يعني شنو الفرق ما بين الجهاز الهضمي والأنبوب الهضمي. غنشوفوا la transformation des aliments dans le tube digestif يعني la digestion dans la bouche, dans l'estomac et dans l'intestin grêle. Et quatrièmement on va voir le devenir de ces nutriments dans l'intestin grêle يعني هاد les nutriments اللي كيوصلوا للانتستان غريل شنو هو المصير ديالهم وفين كيمشيو. Alors, on commence par la mise en évidence de certains éléments nutritifs. يعني نكشفوا على بعض مكونات الأغذية. Alors, on a les composants essentiels اللي هما l'eau. Alors, باش نكشفوا على l'eau كنستعملوا la température. Par exemple, غناخدوا le lait لحقاش le lait فيه l'eau غادي نسخنوه كنحطوه في واحد الأنبوب اختبار واحد لو تيوب وكنحطوا تحتو لو باك بنزين باش نسخنوه وكنلاحظوا دي غوتليت دو واحد القطرات من الماء يعني هادشي كيدل على أنه كيحتوي على لو. Par exemple, les sels de chlorure كنستعملوا un réactif اللي سميتو le nitrate d'argent وكنحصلوا على un précipité blanc qui noircit à la lumière يعني واحد الراسب أبيض اللي كيكحل إلا عرضناه للضوء. Les sels de calcium, on utilise l'oxalate d'ammonium et كنحصلوا على un précipité blanc هاد المرة il ne noircit pas à la lumière. Pour le glucose كنستعملوا le liqueur de Fehling وكنحصلوا على un précipité rouge brique واحد الراسب أحمر أجوري. وباش نكشفوا على وجود الاميدون النشا كنستعملوا لو ايودي اللي كيعطينا واحد لا كولوراسيون بلو فيولاسي. D'accord. Pour la mise en évidence des protides on utilise l'acide nitrique وكيعطينا une coloration jaune. et pour les lipides كناخدو مثلا هذاك الاليمون اللي فيه ليبيد et on frotte sur un papier blanc يعني كنحكو على واحد الورقه بيضاء وكيعطينا في الاخر une tache translucide يعني واحد البقعه شبه شفافه. هنا كنقولوا ان داك الاليمون فيه لي ليبيد. دابا خاصنا نعرفوا شنو هو الفرق ما بين un aliment simple et un aliment composé. Alors, un aliment simple est constitué essentiellement d'un seul type d'éléments nutritifs. Alors, au total, les aliments simples, il y en a 6. Il y a les glucides, السكريات, les lipides, الدهنيات, les protides, البروتينات, l'eau, les sels minéraux et les vitamines. D'accord? Donc, un aliment composé est un mélange de deux ou de plusieurs aliments simples. يعني واحد الغداء اللي كيكون فيه جوج ولا بزاف ديال les aliments simples اللي شفناهم ديجا. دونك دابا غنشوفوا وشنو هو الفرق ما بين un aliment complet et un aliment incomplet. Un aliment complet qui réunit tous les éléments nutritifs nécessaires à l'organisme يعني اللي فيه تقريبا جميع دوك الأغذية البسيطة اللي شفناهم. Comme exemple, le lait. Un aliment incomplet auquel il manque un ou plusieurs éléments nutritifs. يعني اللي ما فيهش داكشي كامل. Par exemple, le pain, il manque de lipides. ما فيهش الدهنيات. Alors, on passe maintenant aux organes qui constituent l'appareil digestif. يعني الجهاز الهضمي. Alors, l'appareil digestif, il est composé de la bouche, les glandes salivaires, l'œsophage, l'estomac, on a l'intestin grêle et le gros intestin, le foie, le pancréas et l'anus. D'accord? Donc c'est l'appareil digestif. Donc à l'intérieur de l'appareil digestif, on a le tube digestif. يعني وسط هذا l'appareil digestif كاينين عندنا des organes qui constituent le tube digestif اللي كتكون لنا الأنبوب الهضمي. الأنبوب الهضمي هو الأنبوب اللي كيتكون من الأعضاء اللي كيدوزوا لنا الأغذية. شنو هما؟ اللي هما la bouche, l'œsophage, l'estomac, l'intestin grêle et le gros intestin.
هادوك اللي باقيين بحال لي glandes salivaires, le pancréas et le foie كنسميوهم des glandes digestifs, c'est-à-dire ils sécrètent des sucs digestifs assurant la digestion. يعني كيساعدوا la digestion, كيعطيونا des sucs digestifs فيهم des enzymes. Alors, en gros, on peut dire que l'appareil digestif, c'est le tube digestif plus les glandes digestives. Alors, d'abord, nous allons la digestion au niveau de la bouche, et la digestion buccale. La digestion buccale se fait en deux accents. L'accent mécanique, ou la digestion mécanique, le mécanique, يعني أنه يحتاج واحد القوة. Donc, au niveau de la bouche, à l'aide des dents, les aliments solides sont mâchés en quelques instants en petits morceaux en se mélangeant à la salive. يعني شكون كيدير لينا هاد l'accent mécanique هما les dents كيحولوا دوك الأغذية يعني solide des petits morceaux. Après كتدخل لينا l'accent chimique يعني كيدخلوا des molécules chimiques اللي كنسميوهم des enzymes. Alors au niveau de la bouche كطرى لينا la digestion des glucides ديال السكريات. غناخدو l'exemple ديال l'amidon النشا مثلا اللي كيكون في الخبز كيتخلط مع لا ساليف. هاد لا ساليف فيها واحد لونزيم اللي كيتسمى لاميلاز ساليفير كيحول لينا داك لاميدون لواحد لا موليكول اللي كتسمى المالتوز وهي واحد السكر ثنائي ياك سميتو المالتوز بلس لاميلاز ساليفير كتبقى كيتدخل لينا لاج دو زو يعني الماء اللي كيكون في لا ساليف اي لا تمبيراتور يعني 37 دوغري سلسيوس درجه حراره الجسم. دابا غندوزو لا ديجيستيون دون ليستوما يعني الهضم على مستوى المعده. الوغ حتى هي فيها دو اكسيون. l'accent mécanique, la contraction de la paroi de l'estomac permet le brassage et le broyage des aliments. يعني هذاك الجدار ولا الغشاء ديال المعده كيديرنا دي كونتراكسيون يعني تقلصات كيبقى يتقلص ملي كيدخلوا فيه الاغذيه d'accord ou qui il permet le brassage et le broyage يعني الطحن ديال دوك الاغذيه. هذه هي l'accent mécanique. من بعد كتدخل l'accent chimique en présence de l'eau et d'acide HCl يعني واحد الحمض اللي كيكون في الاستوما كيكون فيه واحد لونزيم اللي كنسميوه لا بيبسين. هاد الخضره سميتو لا بيبسين et il favorise la digestion des protides en polypeptides selon la réaction suivante. alors عندنا لي بروتيد دونك على مستوى المعده كيطرى لينا الهضم ديال البروتينات. لي بروتيد بلس لا بيبسين هي لونزيم كتعطينا دي بوليبيبتيد. دونك دوك لي بروتيد كيتحولوا لواحد دي موليكول صغار اللي كيتسموا دي بوليبيبتيد بلس ديك لا بيبسين كتبقى. Alors, ندوزو دابا la digestion dans l'intestin grêle. Au niveau de l'intestin grêle, المعي الدقيق هذاك لو ريست ديال لو مالتوز اللي نتج على لا ديجيستيون ديال الاميدون كيتحول لواحد لا موليكول اللي صغير عليه اللي كيتسمى سكر احادي اللي سميتو لو غلوكوز بفعل واحد لونزيم اللي سميتو لو مالتاز. وهذاك لو ريست دي بروتيين اللي تحول لنا البوليبيبتيد كيتحولوا عاوتاني لي زاسيد اميني داكوغ لواحد لي موليكول صغار منهم في الانتستان غريل باش بالبيبتيداز واحد لونزيم واحد اخر. Alors pour les lipides هما الدهنيات هما آخر حاجة كتهضم لينا فين في الانتستان غريل في الماء الدقيق. دونك لي ليبيد كيتحولوا لينا لجوج حوايج اللي هما لي زاسيد غرا الاحماض الدهنيه والغليسيرول لو غليسيرول داكوغ كيتدخل لينا واحد لونزيم اللي سميتو ليباز وكيتدخل لينا واحد الحاجه سميتها لابيل هي واحد السائل اللي كتفرزو لينا لو فوا اللي كتفرزو لينا الكبد d'accord donc l'émulsion يعني استحلاب des grosses molécules de lipides avec la bile il facilite la digestion ديال les lipides en acide gras et en glycérol. Donc ندوزو la dernière partie اللي هي l'absorption intestinale يعني الامتصاص المعوي. alors هاد لي نوتريمون اللي حصلنا عليهم هاد المواد القيد اللي حصلنا عليهم في الاخر فين غيمشيو. alors l'absorption intestinale est le passage à travers la paroi intestinale des nutriments de l'intestin grêle au milieu intérieur. يعني هاد لي نوتريمون كيمشيو فين كيمشيو من بعد لو sang et la lymphe d'accord باش كيفرقهم داك لو sang على لورغان كامل على لي زورغان على الاورغانيزم دونك كيمشيو لجميع لكاع لي سيلول اللي عندنا في لو كور وكيتغطاو منهم. دونك شنو
قالوا لينا la paroi interne est formée de très nombreux plis et replis appelés les villosités intestinales. يعني هذاك الجدار ولا الغشاء ديال l'intestin grêle كيتكون من عدة طيات اللي كيتسموا des villosités intestinales وكل فيلوزيتي كتكون من دي ميكروفيلوزيتي. هادشي اللي كيخلي ان لا paroi interne il forme واحد la surface une grande surface de contact avec les nutriments كيكبر الحجم دونك كيمتص اكثر دوك لي نوتريمون وكيصيفطهم للدم اللي كيفرقهم على جميع خلايا الجسم. دونك l'intestin grêle elle est caractérisé par une paroi intestinale richement vascularisée. D'accord, عندنا des vaisseaux sanguins, d'accord, باش يمشيو دوك لي نوتريمون le sang et une paroi intestinale très mince رقيقة باش يقدر يابسوربي بزاف دوك لي نوتريمون. alors هادشي اللي كاين في هاد الدرس. دونك شفنا لا كومبوزيسيون دي زاليمون، شفنا الفرق ما بين الاليمون سامبل اي كومبوزي، الاليمون كومبلي اي انكومبلي. درنا لا ميز اون ايفيدونس دو سيغتان اليمون كيفاش نكشفوا على بعض الاغذيه البسيطه. شفنا عاوتاني لا ديجيستيون ولا لاباري ديجيستيف، شنو الفرق ما بين لاباري اي لو توب ديجيستيف. شفنا لا ديجيستيون او نيفو دو لا بوش شنو كيطرا ولا ديجيستيون au niveau de l'estomac. Et enfin, شفنا la digestion au niveau de l'intestin grêle. Donc merci pour votre attention et à la prochaine vidéo. Merci.